على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وذريته أجمعين. Я ИлахӀи, хӀай тхан Дела, хьоьга доцург деха дац тхан. Воккха Дела, я ИлахӀи, ахь ца делларг дала вац тхан. Хьоьга, Рабби, я ИлахӀи, дехарийн куьг леци оха. Я ИлахӀи, шортачу хьан ниӀматаш хин доьху оха. ХӀай тхан Дела, أستجب لكم, хьан ваӀда хилла еци. Я ИлахӀи, ها فندعو, жоп дала хьо кийча веци. ХӀай тхан Дела, тхуна ло ахь хӀокху дуьненахь беркаташ а. Я ИлахӀи, тхуна йогӀа ялсаманашкахь гӀаланаш а. ХӀай ИлахӀи, йоцучу фасахьате тхан хьо ца хьожуш. Я ИлахӀи, гомачу тхан толкъо метте а ца хьожуш. ХӀай тхан Дела, тхуна ло